Radio Free Asia. Vetika អ្នក ស្ដាប់ វិទ្យុ អាស៊ី សេរី. But Adam នៅពេល ដែល Adam មិន បាន ទទួល ចម្លើយ ពី ព្រះ មហា ក្សត្រ បែបនេះ តើ Adam មាន ខ្ញុំមិនទាន់អស់សង្ឃឹមទេពីព្រោះហេតុផលដែលយើងលើកទូលថ្វាយព្រះអង្គខ្ញុំជឿថាព្រះអង្គយល់ខ្ញុំនៅតែសង្ឃឹមថាព្រះអង្គគឺច្បាស់ជាយកទៅគិតក្នុងប្រតិព្រះអង្គពីព្រោះព្រះមហាក្សត្រលោកគ្រប់ប្រជារាស្ត្រតាំងពីសម័យបុរាណមកហើយដូចម្ដងទៀតគំរូដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតគឺសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុលោកគ្រប់ប្រជារាស្ត្រលោកមិនអាចឲ្យលោកមិនដែលធ្វើអ្វីប្រឆាំង នឹងប្រជារាស្ត្រឬប្រជារាស្ត្រទូទាំងនគរស្នើសុំអង្វរព្រះអង្គកុំឲ្យយាងទៅសូមឲ្យព្រះអង្គធានីឲ្យមានការឯកភាពជាតិសិនឲ្យមានដំណោះស្រាយរវាងគណៈបកធំធំទាំងពីរហើយមានគណៈបកតែពីរអញ្ចឹងសូមឲ្យគណៈបកធំធំនឹងរកដំណោះស្រាយឲ្យរលូនដើម្បីអរិទ្ធិភាពអាចដំណើរការទៅបានដោយទៀងទាត់តាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញឲ្យព្រះអង្គជាដូចថាជាបិតាជាឪពុកយើងទាំងអស់គ្នាចុះលោកមិនអាចទៅកាន់ជើងកូនមួយឲ្យប្រឆាំងជាមួយកូនមួយ
ានចែងផងដែរថានៅរសៀលស្អែកនេះនឹងមានពិធីសច្ចាប្រណិធាននៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងរបស់តំណាងរាស្ត្រទាំង123រូបហើយនៅព្រឹកស្អែកបន្ទាប់គឺព្រឹកថ្ងៃទី24ខែកញ្ញាហ្នឹងនឹងមានការបោះឆ្នោតជាកញ្ចប់គឺបោះឆ្នោតរកប្រធានសភានិងតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីផងតើអាដាមមានប្រតិកម្មបែបណាដែរចំពោះកម្មវិធីដែលគេនៅតែដាក់បែបនេះអត់សោះអត់មានតំណាងរាស្ត្រជាប់ឆ្នោតជាប់ក្រោយពីការលួចណាសេះសល់ពីការលួចមែនទែនយើងត្រូវជាប់យ៉ាងតិច63ឥឡូវដល់គេលួចមួយចំនួនយើងសល់55សូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀត55ហ្នឹងនៅទីក្រុងសៀមរាបសៀមរាបអង្គរពេលនេះបាទហើយអត់មានទៅចូលរួមសម័យប្រជុំសភាលើកដំបូងហ្នឹងក៏អត់ហើយទៅសេចក្ដីប្រណិធានអីជាមួយគណៈបកមួយទៀតក៏អត់បាទបាទខ្ញុំចង់សួរសំណួរនេះមួយទៀតឧបមាថាការតវ៉ាហើយការតវ៉ាទៀតហើយយើងឃើញហើយតាំងពីដំបូងមកគឺថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហាក់ដូចជាមិនមានកាយវិការណាមួយដើម្បីទទួលយកនៅការតវ៉ារបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិទេឧបមាថាទីបញ្ចប់ការតវ៉ានិងបរាជ័យតើខាងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងព្រមទទួលយកឬមួយនឹងចូលសភាទេខ្ញុំជឿថាអត់បរាជ័យទេពីព្រោះយើងឈរលើមូលដ្ឋានដ៏រឹងមាំមូលដ្ឋានដ៏រឹងមាំគឺមូលដ្ឋានសច្ចធម៌គឺការពិតការពិតនឹងត្រូវគេទទួលស្គាល់ថ្ងៃណាមួយมันអាចជន់ទុច្ចរិតអាចបិទបាំងការពិតមួយជីវិតទេការពិតគឺប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់ដើម្បីនាំមកនូវការផ្លាស់ប្ដូរដូច្នេះយើងជឿថាការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងដើម្បីលាតត្រាងការពិតនឹងទទួលជ័យជំនះហើយទី2ត្រូវតែទទួលជ័យជំនះពីព្រោះប្រជារាស្ត្រមហាជនប្រជារាស្ត្រខ្មែរចំនួនច្រើនរលុកគឺគ្រប់គ្រងការទៀមទារបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងគឺខិតខំបំពេញតាមបំណងរបស់ប្រជារាស្ត្រដូច្នេះដែលប្រជារាស្ត្រគ្រប់គ្រងចលនាណាមួយហើយបុព្វហេតុណាមួយហើយបុព្វហេតុនឹងគឺត្រូវតែទទួលជ័យជំនះមិនយូរមិនឆាប់គឺត្រូវទទួលជ័យជំនះផ្ទុយទៅវិញខាងគណៈបកប្រជាជនទេដែលរំលោភឆន្ទៈប្រជារាស្ត្រដែលរំលោភច្បាប់រំលោភរដ្ឋធម្មនុញ្ញធ្វើអ្វីខុសទាំងច្បាប់កំពូលរដ្ឋធម្មនុញ្ញផងហើយផ្ទុយពីកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីផងហើយខ្ញុំជឿថាមិនមែនតែប្រជារាស្ត្រខ្មែរនេះគឺពិភពលោកទាំងមូលគេនឹងថ្កោលទោសហើយគេនឹងថាអូគណៈបកប្រជាជនអត់មាន
ban tự tu ăn nát vì bị chia ria hay lui làm sao được sao thấy thưa khóc bắp việt vì thế là tháp bị bao na để tranh mọc vì sẽ phía để ắt cho bàn trăng chẳng tiện mà bị chia ria để ăn miên lẽ cái nã sập cho bắp bình lính rất tháp bị bao nữa có ăn miên lẽ cái nã sập cho bắp bình lính đấy cứ tăng sẽ phía tăng rất tháp bị bao ắt cướp tức đối với này ở vậy để ắt cướp tức mình ai đâm ma ca ai miên ai du về chai thì bạn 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 tại tôi chỉ rằng là cái đào cho không cam vị thì nên cứ thả sẽ đi đường biển cả bỏ chân nó ngày thì ngày kia thì một phải buôn đường biển cả bỏ chân nó chỉ cái chập đã bị bạc ca rạt thập ba đã bị bạc ca thì ấy chỉ đào ta bờ sân chỉ bạc ca rạt thập ba chưa được ví dụ rạt một trai hai miền này thả đường bật phơi to và cướp sắp thế xong chuyện nhà đồng cầm sắp hàng khi ông vừa khởi thả bờ chia bờ rạt khăm ai nếu tìm miễn sạch chứ trong mọi bất tàu vá tôi tìm nuông bất tín tàu hồ không ai có hòm bột bột vinh nâng chương tàu vạn vạn bảo sân nếu tìm miễn xạ cung on trạ chiết nếu tìm ni nếu tìm miễn rọt thom mà nôn hơi bởi chìa bởi rọt khám ai nếu tìm miễn chăn tiệm mô mốt chưa chạy thạc luôn chìa nẹ chân nẹ nếu chìa mùi cả nạ bạc xong rồi chiết hơi dương từ ở kia nơi từ thôi cả tỏ và tỏ tiệt hai trăm chưa tha đó biết trong mặt đó khách xin riệp đi biết trong tập đó một và sản cổ trong nước hơi nơi xây lá trà rắc môi đại và ba chơi ở màn tìm bẩn bẩn lục bán trà tục tha tục rồi bỏ bờ chia ria cứ tục rồi bỏ mà hạt sát và tục rồi bỏ bờ chia ria cứ tục rồi bỏ nẹt đặc nòm đối với này bộ dược trong đó ráp na bởi chí riêng nâu miền tốc bộ dự chống ọt ách nâu nghiêm tê bộ chống thông niêm chí nẹ đặc nôm mình ách đế sẽ ngóm nghiêm sẽ bay nơi cầm nô tốc bỏ bởi chí riêng tê lâu dự xua tha bởi chí riêng bàn sóc ọt tại bởi sân kỳ đặc nôm tư bởi chí riêng bàn sóc bởi chí riêng lên tốc hai nâng vi chục chơi ấy bắt tay dự đăng hai cả đặc nôm ní bởi chia phô rốt khám ai chứ chắp bắt đầy thị bắt tết xâm bài bỏng plech bỏng plan thôn thiên thoa mà chết ọ chắp chọn thư túc bốc bình ninh bởi chia phô rốt đòi ác dứt tịch thỏa tổ la ca ác dứt tịch thỏa ổng bơ bốc ở lùi ổng bơ bắt đách ca cốt bài giang bỏng plan sọc tê bỏng plan sọc bắt thoa mà chết khám ai thưa bạp nẹ kre kro môn trây rì chá ca con cầm lăng bà đạ vốt bạ khai tích tuôi hộp mình cron lùm bạ vi tình nìa bê là nẹ cro chư tàu bết ọt bết ọt lùi ở kia kia ọt phía ba chữ ngữ ai chắc chả riêng cái miên tì bân dụ chân con nẹ cro ọt miên ọt ca ban mà to ca sạc xa đôi con nẹ miên tùm ninh lăng thay có bộ bộ tiếng ọt ní chỉ tốt vi tình nìa bọc bà chì riêng hỏi chùm chưa thả bờ sân chi bà chì riêng nâu tà miên tốt bạc ní dư chùm chì miệng nẹ đặc nóm nữa ọt ai sẽ ngắm sọc đấy chứng dược xong nâng châu ruông chùm môi bà chìa bà rọt nâng đảm bấy to su rồi dứt thì thua chun bà chìa bà rọt ọt miên prum đàn cầm nọt đấy lúc nà ta bàn bà chìa bà rọt chạp hót bị tục tầng ọt nụ mà được chứ này bà sân chìa bà chung sự phía xa ai nì hai hai bà tuộp mà tiết có miên bà ca bọc nào chìa kì chọp nâu ấy rọt sự phía hai bà cát rọt sự phía bà cát rọt thà bì bà hai có nâu tài khang gần áp bạc xung cụ chết bà to ការគោរពឆន្ទៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅដដែលបាទបន្តហើយរឹតតែខ្លាំងតទៅទៀតមិនថយទេបន្តដោយមុឹងម៉ាត់ដោយក្លានដោយបដោប្រដាច់តទៅទៀតប៉ុន្តែអហិង្សាបាទប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនឹងឃើញថាក្រុមរបស់ក្រុមតំណាងរាស្ត្ររបស់អាដាមនឹងក៏ទៅជេរគ្នាសម្បើមនោះអំពីការកែទម្រង់ស្ថាប័ន ពួកយើងជាអ្នកកសែតដែលពំនាំដំណឹងដល់ប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសប្រជាពលរដ្ឋដែលគ្រប់គ្រងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនឹងយើងចង់ឲ្យអាដាមបង្ហាញចំហចច្បាស់ជាងនឹងបន្តិចមើលហាក់ដូចជានៅមានលក្ខកំបាំងអីខ្លះណាចំពោះពួកយើងជាអ្នកកសែតដែលជាអ្នកនាំសារនេះថាតើការទៅជេរគ្នាអំពីការកែទម្រង់ស្ថាប័ននឹងមានន័យយ៉ាងម៉េចកែទម្រង់ស្ថាប័នរដ្ឋាភិបាលថ្មីឬមួយក៏ យ៉ាងម៉េចខ្ញុំបាទនៅអត់ទាន់យល់ចំណុចនឹងច្រើនអាចខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិជាអ្នកឈ្នះយើងរៀបចំគោលយោបាយកែតម្រង់សម្រាប់ទៅដឹកនាំប្រទេស
mình men sầm rập từ châu chấm muối cái nạp bạc chỉ chỗ này dương xong phải chữa chứ má tha cái nạp bạc xong rồi chết mình từ châu rập tha ba chấm rô chấm muối cái nạp bạc chỉ chốn chỉ đại khan cái nạp bạc xong rồi chết nâng tiêm tia vô chơi chấm nhé làm bậy đắc non một tế những rìp chấm nấu cua nhiều bài cay mà nấu pina để dương to ba bàn chén nhé dương lại đắc non một tế chấm bốc cua nhiều bài dốc từ thưa rập tha ba chấm rô chấm muối cái nạp bạc chốn cứ ăn miên chỉ đại khan chẳng khi ông còn chẳng suy sụp nữa đại lý từ Adam Samring si chấm rứa tha châu rùm rập tha bị ba chỉ mui lục hôn sai chỉ mui cái nạp bạc bị chỉ chốn mình miên tê mình chẳng ai đâu ắt có thể sao bạn ắt miên pleasure tranh tam đằng tê hay dương mình chẳng châu trọ đằng tê có vấn đề tai trọ của thiên rập sự phi ở cái nạp bạc sùng cù chiết ai từ tu địa bàn thế đâu chia rúp vào môn mui đam bay dương chấm rứa hai thiên nhi ở miền cầm nai tụm rung đại bờ tây chiết dương trời cá hai đại bờ chiết địa khmer rung chạm cầm nai tụm rung đôi chia phát đô coi chùa bỏ phát đô cả bọt chao rồi biếp biếp chạm cả bọt chao nâng cư chạm bạch phát đô propon dứt thì thua tờ lá cá phục rồi lui tờ lá cá phát đại cá dương thời tờ phát đô bởi dương đất nom rập sập phía cứ pe nó dương miền tua nỉ tì chúng rừng cả phạm đô khăn này là ổ tại bởi kỳ thư ảnh vật này dô bài ạ cỡ bằng phạm chết đôi môn tiết thư ba bà riêng đôi môn tiết dương ai miền là tập hiếp mình ái dương nâng miền là tập hiếp tục tử cùng ai miền ông bư bằng phạm chết cùng ai miền ông bư thư ba bà riêng đôi môn nâng hai chỉ cả phạm đô dự thoa chun ở bà chế riêng chàng hào nát có bàn mùi chùm này đây để dương bà chế riêng bó chân ai thân áp bạc xong rồi chết chẳng ai bận chúc ông bư ạc rõ tại bởi đối chứ này bởi dương bê lì dương đất nôm rạch sạp hía cơ dương miên ổ ca hay miên ổng nách đang bây bận chúc ông bư ạc rõ mùi chùm nụ đầy ta dự tử xa nà ta bởi xin chì kháng cả nạp bạc xong cổ chết bởi ta mà đó miên tử xa mình thả ai nhưng miên lạc tập hiếp từ căn kháng sạp hía nếu bê đề căn kháng nị tệ bởi nhạt bạc ni ta cả nạp bạc xong cổ chết nâng ai bẩm bình cách sân nhà rồi bỏ cái nạp bạc xung quanh chiết từ nẹt bỏ cho nó bạn nạp bạc này đâu nít chỉ rút bốn bằng đó hạ sầm bà không có giá tiền clay căn đặc clay căn đặc lọ cứ không có ca rung chăm ca liệt tờ đang ca bứt cứ cái nạp bạc xung quanh chiết thế để chứ nè vận tải ca bạc ca bài này cứ tới thôi láng đôi cái nạp cam cá chấm rô ai cả riêng để riêng ca cho rúm bị ông ca sạp chỉ chiết hay cái nạp bạc chốn ăn miên hay phao chấm toát đi dương nâng promote cầm lăng căn đặc lăng lăng tham tiệt cầm lăng mà hà chân không bật tê cầm lăng on trả chiết làm bây chủng rưỡi nhỏ biên ca bằng cách cái đặc cam cá liệt tạ đáng cá bịch được chưa nè về liệt cá bịch bàn tay thì liệt tạ đáng cá bịch cứ cái đặc bạ xong rồi chiết chưa nè cá bọt nào nữa về nâng dương tay tay tiêm tia ẩm nát đặc non bật tê tiền rót tháp bị bá tiền rót sấp hiền và khi chúng bỏ từ sản xuất cái xe để đảm bảo phù bị ngày sọc nó mới chấm nổi tiết nếu bên nước à đảm miền xa tha lên miền bạc bị trắng lên miền sờ tiết hời đảm sông bỏ sai chấm nổi chẳng tiền đâu bởi dương miền tôi dạ phiệp rót tháp bị bán hay nâng rót sấp hiền hơi dương cầm nắp cam vị thi cầm nai tùm rung vì phụ thật cái nạp bạc bây giờ chốn kì bạc cá mà đang chỉ kì smart trăng dạng mấy cái đôi bình thạc kì bạc cá thác kì trắng thuê cầm nai tùm rung đối với nhé dương trời tài riêng trầm cam bị thi cầm nai tùm rung chỉ mùi khi áo cho lõ cứ dương quam trở bật trái bởi thả cọ đôi môn tiết cứ dương chồng tòa nên nâng cứ thả tờ tuôn khó trời rùm không khả nạ để dương chăm lập tập hòa cả bất môn nâng kì bạc cá thà cái nạp bạc xong rồi chưa chiết tê đại chứ nhé khi nông rẻ pê dương sản phẩm thà lấy pê nước dương trời tai tờ tua khó trời rúm thưa mách chạy bay chạy tua để tí ở miền tôi dạp hiệp cùng ở cái nạp bạc nào mới thưa ở với tam tay ông với chất đội quân diệt hạt ấy ban trời miền ca prom priêng kia bẩn đắc sản khi bạn nâng an toàn vô chấm lạnh nâng vì pro dương trời tai rock đầm nát sai muối đòi sản tệ vị thị tại nít chỉ chăn tẹt rồi bọn này bọn chúng nó rồi bọn này quan tâm cái nạp bạc sùng cù chỉ nít chỉ mặt chiu bài mũi đam bấy xoay rọ cà bít chùm rưng rọ cà bít hơi pin ban cà bít
ហើយនឹងជាយុទ្ធធ្ងរក្នុងរយៈពេលខ្លីគឺការពិតបើយុទ្ធធ្ងរក្នុងន័យធំទៅលំទៅលាយក្នុងរយៈពេលយូរគឺធ្វើអ្វីដែលម្ចាស់ឆ្នោតចង់បានចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរតាមរយៈកំណែទម្រង់ដោយថាចង់ប្ដូរប្រព័ន្ធតឡាការយើងនឹងថាប្រព័ន្ធតឡាការឥឡូវនេះគឺអាក្រក់ជាទីបំផុតហើយបើយើងមានវិធីណាមួយដោយត្រជាក់ដើម្បីប្ដូរប្រព័ន្ធតឡាការលទ្ធផលចុងក្រោយលទ្ធផលទៅទីបញ្ចប់គឺយើងបានប្ដូរប្រព័ន្ធ
ដែលបានបោះឆ្នោតឲ្យយើងហើយស្របទៅនឹងពាក្យសន្យារបស់យើងផងដែរបាទអាដាមកុំសខាមានពេលមួយនាទីខ្ញុំបាទចង់ដឹងថាតើការដែលយុទ្ធសាស្ត្រថ្មីនេះរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលថានឹងមានការបង្កើតបដិសន្ធិជាឆន្ទៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែរទេខ្ញុំសូមសួរសំណួរដដែលឡើងវិញយុទ្ធសាស្ត្ររបស់យើងគឺបង្ហាញការរួមរងគ្នាដើម្បីការពារឆន្ទៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគឺយើងពង្រួមកម្លាំងពង្រឹងកម្លាំងហើយយើងធ្វើយ៉ាងណា ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនៅតែបន្តធ្វើការជាមួយយើងនៅពង្រឹងលោកឆន្ទៈយកផ្ដោតលើប្រយោជន៍ជាតិប្រយោជន៍ពលរដ្ឋជាធំក្នុងគោលដៅដែលខ្ញុំបានជម្រាបខាងដើមរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរធ្វើម៉េចឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរធ្វើម៉េចឲ្យយើងគោលបំណងសម្រាប់គោលបំណងឲ្យយើងបានឈ្នះឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឈ្នះឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឈ្នះផ្លាស់ប្ដូរផ្លាស់ប្ដូរទៅបានប្រយោជន៍ ទៅប្រជាពលរដ្ឋនឹងហើយជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយយុទ្ធសាស្ត្រនេះគឺយើងដាច់ខាតគឺយើងនៅជាមួយប្រជាពលរដ្ឋហើយយើងធ្វើដោយតម្លាភាពជាមួយប្រជាពលរដ្ឋដោយស្មោះត្រង់ជាមួយប្រជាពលរដ្ឋគឺយើងអត់មានដាច់ខាតទៅធ្វើរដ្ឋាភិបាលចម្រុះជាមួយគណៈបកប្រជាជនជាដាច់ខាតគឺយើងទាមទារដើម្បីទៅដឹកនាំប្រទេសដែលប្រជាពលរដ្ឋចង់ឲ្យ លោកប្រធានសំស៊ីធ្វើនយោបាយរដ្ឋត្រីបាទអរគុណអាដាមដល់ម៉ោងហើយខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកអាដាមទាំងពីរនិងសូមអរគុណលោកអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់កម្មវិធីរបស់យើងនាវេលានេះសូមបញ្ចប់តែត្រឹមនេះបាទសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា